ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, гьалмагъуни! ИшбархӀи мартла 23, итни бархӀи саби. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Илдачил хӀуша тянишдирурая Роза Булатовани. Гьаланачиб республикализир кадикибти анцӀбукьлумачила. Москвализибси кинематографистунала бекӀлибиубсигъуна юртлизиб Расул ХӀямзатов «Дила Дагъистан. УркӀи бурни» бикӀуси фильм чебаахъиб. Сунелара сценарий Дагъиста бекӀ Рамазан ГӀябдулатиповли кинорежиссер Рустам Ибрагьимбековличил барх машгьурси поэтла жуз хӀясибли белкӀунси. Цалабикибтала гьалав гъайухъунси республикала бекӀли буриб, нушала жамигӀятлизир гӀергъити дусмазир кадиркути вайти анцӀбукьлумас сабабли адамти культуралашал хӀевяркъни бетаурли саби или. Нушани имцӀали экономикаличи пикри бяхӀчииулра, амма культуралашал гӀелакадухъни багьандан сарра экономикализирра гьаладяхӀ дикес хӀедирути, викӀи ил. ГӀябдулатиповли Дагъистайзибадти цархӀилтира машгьурти поэтунала уми гьандушибтири ва республикализиб поэзияла театр абхьес кьас лебниличилара бурибсири. Ил дунъяличибра бархли поэзияла цаэсил театрли бетарар. Фильмлизи кадерхахъурли сари Расул ХӀямзатов 90 дус виънилис хасдарибти далдуцлумачир зайдухъунти президент Путинна, ГӀябдулатиповла, Примаковла, Евтушенкола, Лановойла, Кикабидзела ва бахъал дагъистанланталара чевяхӀси поэтличила дугьби. Фильм чебаэс бахъал хӀурматла гӀяхӀлира, поэтла гъамтира, гьалмагъунира бакӀили лебри. Дагъиста Халкьла Собраниелизибад балахъуливан, Дагъиста Халкьла Собраниела яргаличилси 49-эсил сессияла бузери мартла 26-личиб савли 10 сягӀятличиб бехӀбирхьуси саби. ИшбархӀи аргъла масъултазиб бузуси службала хӀянчизартала байрамла бархӀи саби. Гьар дуслизиб мартла 23-личиб халкьани-ургабси аргъла масъултазиб бузуси цалабяхъли чула санигӀятла бархӀи дурабуркӀули бирар. Нушала республикализибси ил шайчиб бузуси служба Россиялизибра бархли бегӀлара бахъхӀи биубси ва сунези 21 метеостанцияби, 30 гидрологический постани ва цархӀилтира структураби кадурхути сари. Илдазирад 10 метеостанцияби дузули 100 дусичирра имцӀали диубти сари. Ахтилизибси, Дербентлизибси, Къизларлизибси, МяхӀячкъалализибси ва Хунзахлизибси диалли, 130, 140 дус гьалар абхьибтири ва илдани алавчарси тӀабигӀятла, шалгӀердухъунти дусмазирти аргъла шуртӀрала хӀекьлизирти дахъал баянти цаладяхъили лер. ГӀергъити дусмазир республикализирти метеостанцияби сагаси техникаличил ва комплексуначил гӀердуциб. Илдазиб чула санигӀят балути ва дигути гӀяхӀти специалистунира бузули леб. Илдазибад бахъалгъунтани Россияла антарктический экспедициябазирра, янила Олимпиадала хӀязани дурадуркӀухӀелира, аргъла шуртӀрачи хӀеруди бирули, бутӀакьяндеш дарибти сари. Къяббердни агарли абзурли дусла бухӀнаб ахъси, ацӀес къиянси, 3000 километрла ахъдешличибси Багосла дубураличибра, Каспий урхьулизибси Тюлени бикӀуси островличибра илди бузули саби. Дагъиста аргъла масъултазиб бузуси службала хӀянчизарти чула байрамличил мубаракбариб республикала бекӀ Рамазан ГӀябдулатиповли. ХӀеб дакӀили сари ва ванза бузахъантала хӀянчи имцӀадиуб. Арбякьунси дусла аргъла шуртӀри илцад-декӀар чус гӀяхӀти хӀедиъниличи хӀерхӀеили, республикала зяхӀматчибани ризкьила, овощунала, картошкала гӀяхӀти сабухъуни касибтири. Ишдуслизирра илди камхӀедиахъес илдала кьас леб. 93 азир гектарличирти гӀебшнила дегӀнуби ункъли чедакӀили сари. Илди дегӀунти хъуми минеральный дармунтани чегӀявадирнила хӀянчи дехӀдихьили сари. Дарибти забра илди чедакӀахъес кумекли диуб. Хозяйствоби 85 процентла кьадарла гьеличилра гӀердуцили сари. АтхӀедиути унраличирти республикабазирад асили дирар. Амма ишбархӀилизибра челукьусили кавлули саби шила хозяйствола техникала масъала. АргӀебли янилизир буркьбиубси техника ремонтбирнила хӀянчи тӀашдизурти ахӀенри. ИшбархӀилизир ремонтдарили хӀядурли сари 2000 трактор ва 2600 цархӀил журала шила хозяйствола техникара. Янилизир хӀебла дегӀнубас хӀядурдарес гӀягӀнити 191 000 гектарлизирад 160 000 гектар даци сари. ХӀебла дегӀнуби делкӀнила хӀянчи 96 районна хозяйствобаницун сари гьанналис дехӀдихьибти ва илдира гьачамлис жигарли детурхули сари или викӀес хӀейрар. Гъайла къантӀа, ца бархӀили дус валхуси саби или чус бикӀути бурхӀни зяхӀматчибала дехӀдихьили сари. Культураличила. Крым Россиялизи сагали каберхурла дус бикниличил бархбасахъи, МяхӀячкъалализибси Гьалмагъдешла кӀялгӀялизиб выставка абхьили саби. Иличи Крымлизиб мерлабиубси «Артек» бикӀуси халкьани-ургабси дурхӀнала лагерьлизиб сунела заманализиб бамсри ахъибтала гьанбиклуми, суратуни, жузи, ваяхӀ гьаладихьили лер. Ишдуслизиб ил лагерь 90 дус бируси саби. Выставка ибхьнилис хасбарибси балбуцличиб гъайбухъунти Дагъиста миллатла масъултазир рузуси министр Татьяна Гамалейли ва искусствовед Татьяна Петенинани Крымла кьадриличила, илала историяличила, ишбархӀилизирти гӀямруличила цалабикибтази буриб. Спортличила. Лавашала шилизир Дагъиста историялизирра дархли бегӀ гьалар дубуртикад дуцӀбикӀнила республикала абзани детерхур. Илдазиб гьалабикили саби 18 дус хӀебиубти ургав Цӏумадала районнизивадси Убайдулла ХӀясанов, цаэсил мер, ГӀябдуряхӀман Къараев, кӀиибил мер, ва Сулайбан Султанбеков, хӀябэсил мер. Илди кӀелра Лавашала районнизибадси саби. 18 дусичив имцӀали биубти ургав цаэсил мерличи дураухъунсири БотӀлихла районнизивадси ХӀяжи ХӀяйдарбеков, кӀиэсил мер касили сай Лавашала районнизивадси Сапиюлла ГӀябдуряхӀмановли, хӀябэсил мер биалли сархибсири МяхӀячкъалализивадси ГӀябдулла ГӀяхӀмадовли. Илди лебтанилра бутӀакьяндеш диру мартла ахирличиб МяхӀячкъалализиб дурабуркӀуси дубуртикад дуцӀвикӀнила Дагъиста чемпионатлизир. Гьанна нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачилара бурулра. Брюссельлизиб бетерхурси Европала Союзла улкнала саммитличиб ишдусла ахирличи бикайчи Россияличи къаршити къадагъаби даимдаресли барили саби. Амма иличи хӀерхӀеили, Евросоюзлизи кадурхути урегал улкали иличи сари кьабулли хӀедиъниличила дакӀу-гьаргли бурули саби. Илди сари Венгрия, Словакия, Словения, Кипр, Греция ва Чехия. Жавабли биахъубли, нушала улкали сегъунти далдуцлуми дурадуркӀул гьачамлис белгили ахӀен. Амма Россияла президентла администрацияла бекӀ Дмитрий Песковли буруливан, гьарси секӀайзир нуша бегӀ гьалар Россияличила ва илала халкьличила сарра пикридикӀути. Россияла правительстволи БРИКС викӀуси халкьани-ургабси цалабяхълизи кадурхути пачалихъунани кьабулбарибси саби-ургаб гӀилмула, технологиябала ва инновациябала шайчибси бархбас бузахънила хӀекьлизибси вягӀда гӀеббуцили саби. Улкни-ургабси бархбас вайтӀабикнила сабабли цацадехӀти дурала улкнани Россияла мер-мусаличирти автомобильти дурайути чула заводуни гӀеркӀули сари. Масала, гӀергъити жумягӀуназиб ил бариб General Motors-ли. Илини дурайути Opel ва Chevrolet журабала автомобильти нушачир дурахӀейэсли ва дирцхӀедирцесли барили саби. Ил Америкала буйрухъ хӀясибли барибси ва политикаличил бархбасунси анцӀбукьлизи халбарес вирар, бурули саби экспертунани. ГӀергъити бурхӀназиб чедиб гьанбушибси компанияла Россиялизибси заводлизиб бузути 300 хӀянчизарлизибад 250 акьубатурли, Илдас 7 базла алапара бедили саби. Арбякьунси 2014-эсил ва ишдусра Россияла автопромлис къиянтили урдухъун. ГӀяхӀцадла камбиубли саби ил кьялилис башуси хайрира. Хаслира аги ваятӀа бикахъиб ишгъуна анцӀбукьли. Гьаларти дусмазир банканани автомобильти асахъес адамтас гӀягудилис камти процентуначирли арц дедлугухӀели, гьанна илди имцӀадарили сари ва иличибли камбиубли саби автомобильти исутира. ГӀяхӀти ва лайикьти багьнас асести автомобильти дурайутани акьудухъунти мерани дурцу, бурули саби экспертунани. Арбякьунси жумягӀлизир Россияла мер-мусаличир дявила ученияби дурадеркӀибтири. Чузирра дявила авиацияли, дявила гамурбани, декӀси техникали ва вецӀани азирти бургъантанира бутӀакьяндеш дарибти. Илдас бекӀдеш дариб Россияла главнокомандующий Владимир Путинни. Гьанна биалли, илдас жавабли биахъубли кьяйдали, Америкали ва НАТО-ли Европала урегал улкализир, Эстониялизир, Литвализир, Латвиялизир, Польшализир, Германиялизир ва Чехиялизир чула дявила цӀакь чебаахъес дявила ученияби дехӀдихьили сари. Чусра Атлантикалашалси гъира ибси ура бедибси ва бекӀливиубсигъуна душмай Россия багьахъурси. 12 бархӀи духъяндилтӀути учениябазир бутӀакьяндеш дирули сари 40 журала дявила декӀси техникали, 1000-чиб имцӀати бургъантанира. Чедир гьандушибти чула мер-мусаличир ученияби детурхути улкназиб адамти бургъантас гьунибаахъес кьакьурбази дурайули саби. ХӀеръая, секьяйдали разилил илди Америкала ва НАТО-ла бургъанти чучи бакӀниличи бикӀутиван. Латвиялизир къалабаси тяхӀярли сага ва далдирули сари мягӀничертигъунти дявила объектуни, сарира гьалар СССР-ла заманализир пайдаладирули ва илис гӀергъи лайкадакӀили калунти. Дай хӀерилизир ил улкала мер-мусала кьакьурбази дявила декӀси техника дурайули саби. Газетабазир биалли, Россияла шайчибад чус алкӀуси урехиличила макьалаби имцӀадикӀули сари. Гъамси заманализиб Америкали Прибалтикала улкназиб 3000 чула бургъанти мерлабарили бирар. Къантӏти багьахъниби. 82 дусла гӀямруличив вебкӀили сай Россияла писатель-сатирик Аркадий Арканов. Ил гӀергъиси гьуйчи гьуниввалтнила далдуцлуми мартла 25-личир Москвализибси литератортала бекӀливиубсигъуна юртлизир дурадеркӀили дирар. Президент Путинни ва Москвала мэр Собянинни Аркановла гъамтас чула пашмандеш багьахъур. Великобританияли Россиялизибад Крым Украиналис чарбарни тӀалаббирули саби. Молдовализир Гагаузияла бекӀ виркӀнила выборти дурадеркӀиб. Арбякьунси жумягӀлизиб Тунислизибси музейлизиб хӀилла дураберкӀниличибли декӀар-декӀарти улкнала 20-цад адамла жан къябаибтири, илди-ургар лерри ца россияланра. Гьанна ил хӀилла дураберкӀнилизиб вайулабирули гъал адам буцили саби ибти баянти лер. Сирияла Синайла полуостровла северла шайчирти мер-мусаличиб улкала ярагъладарибти цӀакьанала бургъантани 45 террорист агарбарили саби. Халкьани-ургарти цӀакьанас Исламла пачалихъ тӀинтӀбирни тӀашаэс имкан бакӀили саби. Даг Москвала Красная площадьличи дурабухъунтири хъулри асес багьандан банканазирад гӀегудилис арц доллартазир ва евробазир касибти адамти. Гьанна илди арцла кьимат ахъбиубхӀели, адамтас чебла ихъес имкан хӀебикӀни багьандан, илдани саби гӀеббуцни ва чули арц сайсухӀели кабизахъурси кьимат хӀясибли чебла чарбирахъни тӀалаббирусири. Полицияли къаршикарти площадьличибад дураибтири. Украинала миллатла гвардияли чули Минсклизир дигьунти вягӀдурти дулънила хӀекьлизирти баянти мардирули ахӀен. Луганскла Халкьла Республикала бургани бурули саби, выбортазир чули бутӀакьяндеш дирутил ахӀенал Порошенкози хьарбиэс кьас агара или. Египетлизив сунечи акула чебухъниличивли гӀямрулизивад арякьи сай Германиялизивадси ца турист. Илгъуна анцӀбукь Египетлизиб бегӀ гьалаб ахӀен кабиркуси. Или биалра, дурала улкалантани мяхӀкамдеш бирули ахӀен. Йеменнизибти шиитунани ил улкала халадеш хӀясибли хӀябэсил сабси Таиз бикӀуси шагьар буцили саби. Йеменнизибси аги бархӀиличи-бархӀи урехиласили бетарни багьандан, Америкали илабад чула адамти ВатӀайзи чарбирули саби. ООН-на урехи хӀебирахънила Советлира гъамти бурхӀназиб ил улкализибси агила чебкад къалабаси совещание дураберкӀили бирар. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи. Илди хӀядурдариб ва делчӀун Роза Булатовани, режиссер Риза МуртузагӀялиева.